10 mlynedd ar hugen ar Streic y Glowyr. Mae Streic yn dod fel daeargryn yn dydy gwir. Yn fab i löwr oedd yn protestio, mae Adam Price yn bwrw golwg yn ôl. It is the work of extremists. It is the enemy with you. Yr undeb oedd wedi colli Streic i ni. They led them to ruin. Oedd pawb yn sylweddoli beth oedd yn digwydd. Changes had to happen. It was a victory over Arthur Scargill and what he stood for. O'n i ffili deall siwrd oedd y bobl yma yn gallu cysgu gyda'r nos. Cyfres newydd, Adam Price a Streic y Glowyr. Nos Fawrth am 9:30.